na rai. Hkristan dinghku, ngwipyaw dinghku, shada tsawra ai dai dinghku. Hkristan dinghku, ngwipyaw dinghku, Karai mungga hte hkawm de ga. Karai Kasang a hkyen lajang ai lam gaw mauhpa rai nga ai. Karai Kasang a masing gaw galoi hpang n hkrat ai. Kalang lang anhte shinggyim myit hku yu nna, shinggyim masha a masa hte yu nna, tinang ra ai hte tinang sharawng awng ai lam hpe e, chyu myit nna Karai Kasang lanyen ai nga tsun chye ni nga ai. Karai Kasang gaw galoi n lanyen ai. Tinma, lawan ladan rai na, kahprup katup rai na, tin ai kaw ma n lawm ai Karai Kasang a masing gaw, shi a masing hte shi dingam Karai Kasang hkyen lajang da hte maren sa wa hpe mu lu ai. Ndai anhte Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu shangai nna, Madu Yesu Hkristu hte shi a kasa ni, shi a sape ni, hpang e kasa Pawlu du hkra sasana galaw wa ai ahkying aten hta, grai sasana awng dang na matu, shaning 300 ning daram jau kaw na Karai Kasang gaw hkyen lajang ai ga rai nga. Chyum laika labau hta yu shaloi dai majaw, Alexander the Great wa mungkan ting hpe ka-up la nna, shi a Greek ga hpe e, shi a Greek myit sawn hpaji ni hpe e, shi a mungdan hta rau na gaw ndai, Madu Yesu Hkristu shangai wa na Palestine, ngu ai Palestina mungdan ginra, ndai hku hku na, Greek ga sha hpe e shi lang mat wa ai, Greek ga hpe shaga kau shangun mat wa ai. Karai Kasang a masing re ai ngu gaw, Roma asuya du wa ai shaloi, Roma asuya ni gaw Greek hpe e n shinggan kau ai sha, shanhte Roma rai timung, Greek ga hpe jai lang ai, Greek myit sawn hpaji hpe jai lang ai. Dai shaloi gaw, ndai Greek ga, Greek myit sawn hpaji gaw dingyang, akyu rawng mat wa ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu hte sape ni, kasa Pawlu ni sasana galaw wa ai ahkying aten hta grai awng dang ai hpe mu lu ai. Ya dai ni mung anhte a dai ni na ban prat hta, dai ni ndai COVID-19 ni pru wa nna, ndai zawn rai nna Zoom hte nawku daw jau lu na ngu gaw, shawng e anhte shingran pyi n mu ga ai bungli rai nga. Lai wa sai ahkying aten hta, WeChat ngu hte shawng nawku daw jau yu ai. WeChat hte nawku daw jau yang, anhte nsen sha na lu ai, i group hku na rai yang, sumla n mu lu ai. Rai timung ya, ndai COVID-19 ana n pru shi kaw na, Karai Kasang gaw mungkan na hpaji ninghring ni hpe gin shalat shangun ai, Facebook zawn re, ndai Zoom zawn re, Lux zawn re, application amyu myu, Karai Kasang shanhte hpe hpaji jaw ya na, anhte a matu numshawn shaw let hkyen lajang ya sai ga rai nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw aten dep anhte a matu ndai hkrang shapraw da na ya, dai ni COVID-19 ana pru ai majaw, anhte shinggan e n mai hpawng de mat ai rai timung, Karai Kasang gaw shi hte anhte wa rau hpawng de nna, nawku daw jau lam matut n di mat na matu, ndai zawn na Karai Kasang a hkyen lajang ai masing hpe anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta, nang ngai anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a yaw shada lam gaw galoi hpang n hkrat ai ngu hpe anhte kamsham let shawng lam hte sa ra na ga ai. Dai hte maren, dai ni Hkristan dinghku nawku daw jau hta Hkristan dinghku bat wa rai nga ai, i Hkristan dinghku bat ndai November shata hta rai nga hte maren, November shata myit tup ndai Zoom nawku daw jau lamang hta Hkristan dinghku hte seng nna jawm n-gun la na matu hkyen lajang da ai. Dai majaw gaw, ndai bat hta mung Hkristan dinghku hte seng nna, mungga hte n-gun jaw ya rit nga hte maren, hkyen lajang da ai lam, mungga ga baw hpe e, shada makyit mahkai nga ai Hkristan dinghku ngu nna ga baw jaw da ai hku re, shada makyit mahkai nga ai Hkristan dinghku ngu nna ga baw jaw da ai hku re, chyum mungga hpe shawng hti na re. Luka kabu gara shiga laika daw ba 6 kaji 31 hpe hti na, masha ni nanhte hpe hkan galaw na nanhte tsaw myit dai hte maren, nanhte mung dai zawn shanhte hpe hkan galaw nga mu. Masha ni nanhte hpe hkan galaw na nanhte tsaw myit dai hte maren, nanhte mung dai zawn shanhte hpe hkan galaw nga mu. Ndai chyum mungga hpe npawt la nna, anhte dai na Karai Kasang mungga hpe jawm gun la ga, ngu na tsun mayu hku re. Ndai chyum mungga hta e, hpa majaw ngai n-gun la a ta, npawt da a ta, ngu ai shaloi, makyit mahkai ai, ngu gaw, matut mahkai ai, ngu hte e bung ai. Rai timung, makyit mahkai ai, ngu gaw, matut mahkai ai hta grau nna ngang kang ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Ndai lam hpe e lawu de tsun mat wa ahkying ten hta grau nna sang lang mat wa na re. Ga baw hta tsun sai hte maren shada makyit mahkai nga ai Hkristan gun dinghku nga hte maren shawng nnan Hkristan gun dinghku ngu ai hpa rai ta, ngu hpe anhte jawm myit n-gun la ya ga. Hkristan gun dinghku ngu ai gaw, anhte mungkan ga ntsa e myi hte mu lu nna, anhte yu manoi hpa rai nga ai, grai hkrit hkam ai, wudep nta gawgap la lu ai, hpawte zawn rai hkra, htingnu, hkawhkam htingnu zawn rai hkra gap da lu nna, dai hta nga lu i, dai zawn re gap da nna, dai hpe e grai tsawm hta hkra mawn sumli shakya da nna, dai kaw nga lu ai, dai hte hpe Hkristan dinghku ngu ai n re. English ga hku na tsun ga yang, home hte house ngu ai hpe nga ai. Dai gaw house ngu ai nta ngu dai nga ai. Rai timung, Hkristan dinghku ngu ai family ngu ai gaw home. I, home. Dai Hkristan gun dinghku hta e rau sha nga pra nga ai dinghku masha ni hpe tsun ai. Dai majaw gaw, Hkristan gun dinghku ngu ai gaw, n bung ai dinghku lahkawng na, anum ala lahkawng gaw, hkum shan lahkawng rai timung, shan marai lahkawng rai timung, hkum shan langai sha tai lu na matu, Karai Kasang a mungga hte maren Karai Kasang hta manoi manat nna, Karai Kasang hta akyu hpyi nna, gun dinghku gade la nna, dai gun dinghku hpe Hkristu hta ap nawng da ai, Hkristu hpe ndai gun dinghku a baw shatai nna, Hkristu a matsun mungga hte maren gade hpawng de nga ai hpe e, Hkristan gun dinghku ngu nna kadun ai hku anhte chye na mai nga ai. Dai majaw gaw, Hkristan gun dinghku ngu shaloi gaw, nta hkrang hpe tsun ai n re. Dai hkrang galaw da nta kata kaw rawng nga ai, kaga ga n bung ai dinghku na anum ala lahkawng gaw, marai lahkawng rai timung, Karai Kasang mungga hta hkum shan langai sha tai nna, shan lahkawng a gun dinghku hpe gade sa wa ai shani kaw na, Madu Yesu Hkristu hpe ap nawng da ai, Madu Yesu Hkristu hpe shan lahkawng a gun dinghku a baw shatai nna, Hkristu a matsun mungga hte maren gade asak hkrung hkawm sa wa ai gun dinghku rai nga ai. Dai hta sha n-ga, shan lahkawng a gun dinghku hta prat pra sa wa ai kashu kasha yawng lawm nga ai. Ntsa lam kadun dawk tsun nna, Hkristan gun dinghku nga hte Yuda dai hte mu lu ai gaw, madu jan madu wa dinghku de hpe sha anhte la chye myit dai rai timung, kaja nan Hkristan gun dinghku family ngu hpe gaw, kanu kawa, kashu kasha, ndai masum hte lawm nga hpe mu lu re. Chyum mungga hta e yu yu ai shaloi, Hkristan gun dinghku ngu ai gaw, ningpawt ninghpang laika kaw nna hpang sai. Karai Kasang gaw Adam hpe shi a nrum ntau, ram ai nrum ntau hpe e shachyaw ya, hpan ya ai. Hpan ya nna, dai shan lahkawng a gun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya nna, Karai Kasang shan lahkawng hpe lit kaba jaw da ai gaw, mungkan hpe jahpring tsup na, mayat maya na lit sha n ga ai, hpan da hkrum ai, all the creatures ngu ai, hpan da hkrum ai arung arai ngu sai hku na gaw, mungkan ting hpe re. Hpun ngau, kawa, maling, mala, dusat, yam nga yawng hpe reng hkang up hkang na, dai hpe manu shadan nna, makawp maga na lit jaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hta sha n-ga, Karai Kasang a ning rai na lit jaw da ai hta shinggyim wuhpawng ngu mung, ndai kaw na pru wa sai. Dai ni ndai gun dinghku ngu gaw grai ahkyak ai. Dinghku a lit gaw, dinghku ni a lit, Hkristan gun dinghku ni a lit gaw grai ahkyak ai hpe mu lu ai. Hpa majaw ahkyak ai i ta nga yang e, mi tsun sai hte maren mungkan hpe daw jau na matu rai nga ai. Chyum mungga hta gaw mungkan e hpan da ai dusat dumyeng hpun ngau kawa yawng hpe pyi gaw up hkang nga na, nga na tsun ai. Rai tim, up hkang ai ngu gaw, dai hpe manu shadan makawp maga na naw lawm nga ai. Dai hpe e, anhte Hkristan ningmu hku na, ndai Hkristan a maga hku na yu shaloi gaw, up sha na, dang sha na, up hkang na matu n re. Ndai zawn re hpe daw jau na matu rai nga ai. Lam mi hku tsun ga nga yang, Hkristan gun dinghku ngu ai gaw, mungkan hpe daw jau na, mungkan hpe daw jau na, ndai mungkan e nga ai shinggyim uhpawng hpe daw jau na, mungkan hta e Karai Kasang a, Yesu sharin ya kyu hpyi ga hta Yesu tsun ai gaw, sumsing lamu e nang myit dik nga hte maren, dinghta ga hta mung dik wa u ga nga i. Sumsing mungdan e Karai Kasang yaw shada myit mu myit hkrup ai zawn, Karai Kasang a myit ra ai lam, ndai mungkan ga a dik tup wa nna, ndai mungkan ga hta Karai Kasang a mungdan, sumsing lamu a mungdan a shingnip shingna hpe htawng madun lu na matu, ndai mungkan ga hpe daw jau na matu, lit kaba jaw da ai hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, Hkristan gun dinghku gaw hpa baw re ta nga yang, mungkan hpe daw jau na lit jaw da ai sha n rai nna, ndai shinggyim uhpawng ngu, society ngu ai gaw, ndai dinghku kaw na hpang ai. Ndai dinghku gaw society ngu ai uhpung uhpawng a npawt re hpe mu lu ai. Anhte dai ni shinggyim uhpawng langai mi, gade ram kaja ai uhpawng, gade ram simsa ngwipyaw uhpawng byin na ngu ai gaw, ndai uhpung uhpawng hta shang lawm ai masha ni, shanhte a gun dinghku hta gade ram, gara masa hku sharin hkam la na, gara masa hku dinghku hpe gade nga ai ngu gaw madung rai nga ai. Ga shadawn, ndai Karai masa ninghring ni tsun da hpe hti yu shaloi gaw, hpa baw re ta nga yang, Korea amyu masha ni a matu gaw Minjung theology ngu ai pru wa. Dai American, America ga de African ni nga ai, African i, Africa shan chyang ni a matu gaw Black theology, Liberation theology ni pru wa. Dai law law kaw na ga shadawn ai gaw Korea ni a Minjung theology hpe ga shadawn jaw mayu. Minjung ngu gaw masha nga ha rai nga tim Korea hku na. Yang gaw ndai Minjung ni wa Korea mungdan e dip up sha hkrum ai rai ma. Shanhte dip up sha hkrum ai majaw, Minjung theology hpe shapraw nna, shanhte wa ndai dip up ai kaw nna maren mara ahkaw ahkang lu hkra shanhte shakut wa ai. Dai ni gaw, dai ni na lashi Korea mungdan gaw dai moi na Minjung ngu ai dip sha hkrum ai masha ni wa ana lu wa ai. Dai ana bai lu wa ai shaloi gaw, ndai Minjung ni gaw shanhte mung n dum shami, ndai authority hte ana san san up sha lai de yawng mat wa. Dai gaw hpa baw ta nga, shanhte hkrum lai wa ai, dai ni na up hkang ai Minjung masha ni hkrum lai wa gaw, dip up sha hkrum ai ladat hpe shanhte hkam sha wa majaw, shanhte myit kru kata kaw ndai dip up sha ai lam gaw, rawng taw nga ai majaw, shanhte ahkaw ahkang lu wa shi, dai hku byin chye ai. Bai na ya anhte Myen mung gaw hpa baw re ta nga yang, anhte Myen mung gaw colony hkrum da mungdan rai nga. Ndai colony hpe n ra nna colony katut ai English, British colony a up hkang kata kaw nga jawng ai re majaw, ndai kaw na lawt hkra ngu na shakut taw nga. Dai shakut ai marang e, dai hpe shakut na gaw lu shakut lu sai. Rai tim, ya ahkaw ahkang bai lu ni mung, dai colony up sha ai, colony lai masa wa, n dum shami shanhte a lai ladat gaw lawm lawm rai mat wa. Ndai hpe tsun mayu ai. Tsun mayu gaw, Hkristan gun dinghku kata kaw, Hkristan gun dinghku masha ni, dai dinghku kata kaw e, Hkristu a arawn alai masa hte, Hkristu a mungga masa hte, Hkristan gun dinghku hta e, arau sha hpung de ai lam n nga sai kaw na gaw, dai Hkristan gun dinghku kaw na pru wa ai wa gaw, dai shinggyim uhpawng hpe woi ai shaloi gaw, shi gaw Hkristu masa hte n lu woi sai, shi dinghku kaw shi hkam la masa hte sha woi wa na re. Shaloi gaw dai uhpung uhpawng gaw simsa ngwipyaw ai, Hkristu myit mu myit hkut myit dik ai, Karai Kasang myit dik ai uhpung uhpawng n mai byin wa ai. Dai majaw Hkristan gun dinghku ngu ai gaw, grai ahkyak ai, grai lit kaba ai, Karai Kasang shi lit kaba shatsam da ai, jaw da ai uhpung uhpawng re ngu hpe mu lu ai. Matut na ndai Hkristan gun dinghku ngu gaw, kaning re re ai, gade ram lit kaba ngu hpe tsun ai hpang e gaw, mahkyit mahkai ai lam hpe tsun mayu ai. Mahkyit mahkai ai ngu ai gaw, mi tsun sai hte maren lam mi hku, maga mi hku na tsun ga yang, matut mahkai ai, communication ngu na gaw tsun nga rai timung, Ndai hpun dinghku a kanawn mazum ai lam hta e ahkyak dik ai gaw ndai makyit mahkai lam rai nga i. Dinghku hta e simsa ngwipyaw ai lam hpe lu la lu na matu gaw, matut mahkai ai lam n mai di ai. Tsun ga yang, dai ni anhte hpung prat re ai, na a dinghku masha langai ngai hpung loi mi sumtsan hkawm mat wa ai, shing n rai sumhkawn shabrang ni re yang gaw, tinang a sumtsaw wa, tinang a sumtsaw jan wa hpe hpung sat yang, nang hpung shaga yang hpung nta hkraw na, shing n rai, lai nmi hkraw, out of area nga, set ye area pyin pa nga chyu tsun ai jang, nnan e kalang hkawng lang gaw nang sharang lu na re. Nang hpung set shagu wa dan chyu chyu rai nga jang, kaning re na me ndai hpung lai nmi re hkane chyu nga hkawm re gaw nga na myit hta pawt wa na. Tsun mayu gaw, matut mahkai ai lam di mat wa ai nga hte gaw, dai Hkristan dinghku kata gaw, dai masha lahkawng a lapran gaw, ndai manghkang gaw byin hpang wa sai. Dai hte maren, makau grup yin kaw nna sumtrat ga, i sumtrat shang na ni grai loi wa ai. Dai majaw gaw, ndai matut mahkai lam gaw grai ahkyak nga ai. Matut mahkai ai ngu shaloi gaw, makyit mahkai hpe grau tsun mayu ai. Makyit mahkai ai ngu gaw, English hku, Myen hku, ading tawk lachyum rawng hta rai na, gale na ga n nga, ndai gaw Jinghpaw ga hta manam nak rawng dik ai re. Matut ai ngu gaw, chik set ai ngu sha re nga i, chik set ai. Anhte na gaw makyit mahkai ai, i, na ga ngang kang ai makyit sumri, i, ndai makyit sumri ngu re, ndai makyit sumri ngang ra ai, i, dai hpe tsun mayu ai. Ndai makyit mahkai ai hta, gun dinghku hta hpa majaw ahkyak ai ta, gun dinghku hta gaw kawa, kasha, kanu nga ai, kawa nga ai, kashu kasha nga ai. Ya dinghku nkau mi gaw dinghku kaba gaw kaji kawoi mung nga na, hpe kashu mung nga na, rai timung, yawng hpe hkyawm dat ai gaw, dinghku ngu gaw kawa nga na, dai kaji kawoi ni mung, kaji yan kawoi mung kawa hte kanu rai nga, shan hkawng a matu kasha gaw dai kanu kawa tai yan bai rai taw, dai sakup hku yang, kanu kawa kasha ngu ai masum nga, ndai gaw grai ahkyak ai, ndai hpe chye na lu na matu ngai mungdan langai mi hta ahkyak ai lam masum nga ai, dai hpe tsun mayu ai. Mungdan langai mi kaw sut masa ahkyak ai, mung masa ahkyak ai, hpaji masa ahkyak ai. Ning re gaw e, gara wa grau ahkyak ai ngu na mung n mai tsun ai. Yawng gaw ahkyak ai. Ga yawn, mungdan langai mi mung masa hkrak na matu, dai mung masa hpe garan sa wa na, hpaji masa ahkyak ai hku rai nga ai. Mung masa hpaji hte kaga hpaji, ne education ahkyak ai. Education ahkyak ai nga, dai education kaja wa na matu gaw, hpaji masa hkrak na matu gaw, sut masa bai kaja ra sa. Ya ndai America mungdan zawn re hkane gaw, state hpaji hpe i gaw, ahka me le i lu sharin la. Ya ndai mungdan gaw, ya chyawm gaw, tsang mali du hkra, ahka me rai wa sa i. Rai tim, chyu shin wa gai naw law ai le, anhte gaw gaw. Tsun mayu gaw, ndai state ngu ai, state education hpe, masha mungdan ni gaw free lu sharin la rai nga, free lu sharin la. Ngu mayu gaw, ndai hpaji n hkrak jang, mung masa n hkrak wa na, mung masa n hkrak jang, sut masa bai n hkrak wa sa. Tsun mayu gaw, hpaji hkrak na matu sut masa ra, sut masa hkrak na matu mung masa ra, mung masa hkrak na matu hpaji bai ra. Ngu mayu, ndai masum gaw gara wa grau ahkyak ngu na mung tsun na yak ai, masum hte nan ahkyak ai. Dai zawn sha, gun dinghku hta kawa grau ahkyak ai ngu na mung hkum tsun, kanu grau ahkyak ai ngu na hkum tsun. I, kanu yan kawa sha grau ahkyak hku na mung n re, kasha ni mung ahkyak ai. Hkristan gun dinghku, Hkristan dinghku n re, dinghku sha re, nhtawng bai ngu hku rai yang gaw, nang kanu kawa, kawa wa grau ana nga yang, kawa wa grau ahkyak wa na, kanu grau ana nga yang, kanu grau ahkyak wa na, kanu kawa ga madat na kasha grau, ja gumhpraw lu tam wa shi kasha ana nga yang, kasha grau ahkyak ma na. Dai hku rai timung, anhte Hkristan gun dinghku ngu shaloi gaw, kanu da, kawa da, kasha da, masum hte maren ahkyak ai. Gara mung ahkyak, n ahkyak ai ngu na n nga ai. Wora wa grau ahkyak ai ngu na n nga ai. Masum hte maren ahkyak ai ngu hpe mu lu ai. Ndai masum hte maren ahkyak ai rai majaw, ndai kanu kawa kasha ndai masum gaw makyit sumri ngang ra ai. Makyit sumri ngang ra ai. Makyit mahkai ai lam ngang ra ai ngu hpe tsun mayu hku re. Dai majaw, Hkristan gun dinghku ngu gaw, Karai Kasang hpe, Karai Kasang man e n bung ai masha lahkawng gun dinghku de nna kashu kasha mayat maya wa ai. Dai hpe, dai gun dinghku hpe e, Karai Kasang mungga hte gawde da sai hte maren, Hkristu hpe baw shatai nna Hkristu a matsun hte maren gawde sa wa Hkristan gun dinghku rai nga ai. Dai Hkristan gun dinghku hta kasha, kanu kawa kasha ngu ai masum gaw galoi mung makyit sumri ngang ra. Dai makyit sumri ngang na galoi mung matut mahkai nga ai shaloi she, dai uhpung uhpawng gaw manghkang n byin hta simsa ngwi pyaw lam hpe lu la na re, ngu hpe mu lu hku re. Re shaloi gaw, ndai zawn re na, makyit mahkai nga ai gun dinghku byin tai lu na matu, gun hkum masha ni a lapran hta makyit mahkai nga ai lam ngang kang na matu, makyit sumri ngang kang lu na matu gaw, lu de na ya tsun mat wa na lam hpe law law nga ai rai timung, dai ni ngai lam kru hku na sawk tang mayu hku re, htawn tsun mayu hku re. Rai gaw, makyit sumri ngu ai, makyit sumri ngang grin na matu ra ai lam ni ngu na ngai tsun mayu hku re. Hpa majaw makyit sumri nga ta nga, ndai kaw nkau mi laika hkan e hti yang e, makyit sumri nga i, shanhte meaning gaw kaga rai na re, rai timung, makyit sumri ngu gaw sumri rai mat ai. Ngai ndai kaw tsun mayu sumri hpe n re, sumri. Karai Kasang hte shinggyim masha asak sumri sumdam hpe Karai Kasang jum da ai. Dai zawn sha, dai zawn zawn e sumri sumdam kaw na sumri. Ya, ndai Myen ni gaw kashu kasha ni myit n su jang e, amwi hpyet sun lut chyawng nga na dadin tsa gaw bang ai. Anhte Wunpawng sha ni gaw moi de gaw, hkrang yang anhte gaw dai zawn re sumri dan ai gaw nau n nga lai i, malala ladu shalai re ni hpe she sumri dan ai rai nga. Yang moi de gaw kashu kasha ni myit n su jang sumri gadoi ai nga, shat makai kai da na, shat makai kang hkrung gadoi di gaw dai sumri dan ai rai sai. Mare salang ni, man hpung salang ni, shaga la nna, kasha hpe dai shat makai gadoi di kaw na, shat makai langai jaw na shapraw dat sai kaw na gaw, dai kasha wa kaning re manghkang byin timung, kanu kawa hpe hka n mai sa shi sai. Shanhte sumri dan kau sai. Dai zawn re. Dai majaw gaw, ndai kanu kawa kasha lapran e makyit sumri ngu gaw dai. Dai hpe galoi mung, gade mung hkra n mai ai baw, i, kadai mung n mai hkra n mai di kau ya baw, sumri, i, shanhte a myit mawai hkat nga na sumri, ndai sumri ngang la matu, hku nna ra lam ni law law nga na re, dai hta makyit sumri ngang na matu ra lam ni ngu gaw ngai dai ni lam kru hpe tsun mat wa na hku re. Langai gaw hpa baw ta, anhte Hkristan ni rai nga hte maren, anhte gaw akyu hpyi ra ai. Langai gaw akyu hpyi ra, akyu n hpyi sai kaw na gaw, Karai Kasang hte matut di masai, mi tsun sai dinghku masha lapran e mung, matut di jang phone, internet connection ni n hkrak mat wa, phone line n hkrak mat wa na, matut di mat wa, phone n lu shaga mat wa jang, sumtsaw ni manghkang byin wa, du jan du wa ni phone n hkrum mat wa jang, shada, hpa baw re kun nga nhten hkat wa rai na manghkang byin wa re, latung shang wa lu zawn, Karai Kasang hte ndai Hkristan dinghku ni makyit ai lam, connection i, ndai makyit mahkai ai wa, ndai wa di mat wa jang, Karai Kasang hte anhte lapran e Satan shang wa lu ai. Dai majaw gaw, n mai di ai. Dai majaw anhte Hkristan gun dinghku ni gaw, nambat langai ahkyak dik ai gaw, Karai Kasang hte matut n mai di ai, Karai Kasang kaw galoi mung anhte akyu hpyi ra ai. Mahte laika daw kaba 18 hta hpa baw tsun da ta nga yang, daw kaba 18 kaji 20 i, Mahte laika daw kaba 18 kaji 20, kaning rai nme law, marai lahkawng masum nye a amying hpe gang nna zuphpawng nga ma yang, zuphpawng nga ma yang gaw, dai yang shanhte a ka-ang e ngai lawm nga na nngai, ngu mu ai. Dai gaw Madu Yesu tsun ai ga re. Madu Yesu sape ni hpe e tsun ai ga rai nga, shi a hpang hkan nna, shi a mungga hkan madat nga ai ni hpe tsun ai ga. Marai lahkawng masum hpawng de na, Yesu Hkristu a amying gang ai hte, hpawng de ai nawku hpawng, hpawng de ai uhpung uhpawng, hpawng de ai zuphpawng hta, Yesu shi nan dai kaw lawm nga na. Kai, ndai chyum mungga gaw, dai ni na ahkying aten hta, ndai Hkristan gun dinghku ni hpe nan n-gun jaw ai chyum mungga rai nga ai. Marai lahkawng masum ngu gaw, kai, marai lahkawng, Nang Hkristan dinghku na madu jan madu wa n rai yang, htum masha wa madu jan masha wa madu wa hpe nang an hkawng mi hkrum let Karai Kasang a mying hta akyu jawm hpyi ga ngu gaw, bat mi hta kalang hkrum ai hloi jawm hpyi lang mai na, shata mi hta kalang hkrum ai hloi jawm hpyi lang mai na, shani shana gaw n mai byin ai. Shani shagu na anhte a gun dinghku asak hkrung lam hta, marai lahkawng Karai Kasang hpe e myit hkrum let Yesu a mying gang na akyu hpyi na gaw, ndai gun dinghku sha mai byin ai. Dai majaw, ndai chyum mungga gun dinghku ni a matu n-gun kaba rai nga ai. Gun dinghku ni hpe Yesu nan tsun da ai hte e bung nga ai, n-gun jaw da nga ai. Yesu tsun ai shaloi gaw gun dinghku ni hpe gaw n re, shi a hpang hkan shawa ni hpe tsun ai, timung, gun dinghku hta ndai hku galaw na matu n-gun jaw da lam rai nga ai. Dai hte maren masum, masum nga jang mung, madu jan madu wa e kanu kawa kasha, ndai masum hpawng de hte, dinghku hta ai nang masha n lu ai, kanu kawa nga ai kasha langai hte nan lu ai. Dai masum hte nan myit hkrum nna, Yesu a mying gang nna, tinang a gun dinghku a matu akyu hpyi shaloi, galoi mung, Madu Yesu gaw dai gun dinghku hta lawm nna, dai gun hpe up hkang nna, ndai gun dinghku gaw Karai Kasang a jahpaw jahprang ya, Karai Kasang a lam woi, Madu Yesu Hkristu a lam woi kata hta e, galoi mung hkawm nga lu nna, gun dinghku ndai gaw Hkristan gun dinghku a jet tai let, mungkan hpe daw jau lu ai, Hkristan dinghku byin tai lu ai. Dai majaw gaw, byin tai lu na re, dai majaw gaw, Mahte 18:20 hta tsun da hte maren, gun dinghku ni gaw ndai chyum mungga hta n-gun la na galoi mung, Karai Kasang hte matut n di ai sha, Karai Kasang hta e anhte gaw, galoi mung, Karai Kasang hte e makyit mahkai nga lu na matu, nambat langai hta akyu hpyi ra ai. Karai Kasang hte makyit mahkai nga nna, Karai Kasang hte akyu hpyi nga shaloi chyu sha she, anhte gun dinghku masha ni a lapran na makyit sumri mung grau nna ngang kang lu na re, ngu hpe mu lu hku re. Lahkawng hta e tengman ai lam nga ra ai, tengman ai lam nga ra ai, ndai gaw honesty. Makyit sumri ngang na lam hta e ahkyak dik ai kaw, ndai mung lawm nga ai, ndai tengman ai lam mung lawm nga ai. Dinghku masha ni a myit mang ai lam, dinghku masha ni a mahkyen lam, galaw hkawm sa ai lam mahkra gaw tengman ai hku, jaw ang ai hku rai ra ai. Shada da lapran e mung tengman ai lam nga ra ai, masu magaw ai lam n mai lawm nga ai, ngu hpe e mu lu hku re. Ndai hpe e anhte chye na na matu, ndai hpe ngai, Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 5 hpe e bai hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 5, masu ai sakse gaw mara n kap na n rai, masu ga tsun ai wa gaw ari lawt na n rai, nga na tsun da ai. Dai hte maren, Ga Shagawp laika daw kaba 26 kaji 28 hta mung, kaning nga da i nga yang, masu ai shinglet gaw tinang shachyum ai ni hpe n dawng nga ai, hkalem ai ga chye tsun ai n-gup gaw jahten kau chye nga ai. Tsun mayu gaw, Hkristan gun dinghku hta e tengman lam nga ra ai ngu gaw, masu magaw n mai. Nambat langai, shawng daw hta tsun mayu hpa baw ta, Hkristan dinghku kata hta, du jan du wa kashu kasha, gun dinghku kata hta masu magaw n mai ai. Nang masu ai n mai ai. Nang myit ai lam, nang hkyen ai lam, mi tsun sai Karai Kasang mungga hta gaw di na, lahkawng rai tim hkum shan langai sha tai sai hte, tai sa wa na matu, ga shaka la na, Hkristan gun dinghku gaw di sai hte maren, nan a gun dinghku gaw, masha she lahkawng rai tim hkum shan langai, lahkawng rai tim langai, tai sai re ai majaw gaw, madu jan galaw ai bungli, madu wa galaw ai bungli, madu jan myit mang sa wa ai magam bungli mahkyen, madu wa myit mang sa wa ai magam bungli mahkyen, shada da, n mai masu ai, tengman ai hku tsun dan hkat ra ai. Dai hte maren, tinang dinghku kata sha n rai, tinang hte ni htep ai, tinang hte rau hpung de nga ai kaga gun dinghku ni e man e mung, dai ni hpe mung n mai masu ai. Dai ni a man e mung nan, nang na lam gaw, na dinghku ni galaw lam gaw, tengman jaw ang ai hku galaw ra lam rai ra i. Tinang dinghku kata, tinang dinghku masha ni shada sha tengman ai hku, tengman ai ngu gaw jaw ai hpe tsun ai, nang galaw, ngai gaw ndai hku galaw, ngai galaw hku jaw hkra ngai tsun na ngu, dai sha n re. Galaw ai nan Karai Kasang a man e tengman ai hku galaw ra ai. Hkristan gun dinghku hku nna galaw sa wa lam, Hkristan dinghku masha ni galaw sa wa lam mahkra gaw, jaw ai ngu hta tengman jaw ai. Nang galaw ai magam bungli gaw chyum mungga masa hku na teng ai lam rai ra ai. I nang galaw lam hpe masu magaw hku na n mai ai. Tsun mi gaw masu ai wa gaw ari lawt na n re da. Lani mi na ari hkrum sha na. Dai hte maren, masha hpe shachyum ai ngu gaw manang hpe maw lanyet ai rai nga. Manang hpe maw lanyet da wa gaw, tinang shachyum da wa hpe n dawng ai da. Nang lam marai langai ngai hpe nang maw lanyet hte manghkang tau ta shangun da jang, shi hte hkrum jang, nang u malung ung pwi nga hpa, lagut gaw n jahkrit tim hprawng ai nga hpa, nang na nang mara n shim tum na, shi hpe shi na shi shi nang n ju wa, dai zawn e byin wa. Tsun yu gaw dai, ga shagawp laika daw ba 26, 28 kaw tsun da gaw, dai masa rai nga. Dai majaw gaw, Hkristan dinghku ni makyit mahkai sumrin nga na matu gaw, nanhte a na dinghku kata kaw nang masu magaw n mai ai, shada da, i atsawm sha, masu magaw n mai ngu hta 1 Korinhtu daw ba 2 kaji 11 kaw tsun da shaloi, shada da lagut mi n mai rawng ai lam dai kaw hti shaloi mu lu na re. Tsun mi gaw openness, punlin myit ta mu shi ya ai. I, dinghku masha shada lapran e, dinghku masha ni gaw punlin ra, nang ndai hku myit dai ngu hpe na dinghku masha, na madu wa myit dai hpe madu jan chye ra ai, madu jan myit hte madu wa chye ra ai. Dai hte maren kanu kawa myit na galaw sa wa bungli hpe kashu kasha ni chye ra. N chye da jang, nang ndai punlin myit ta mu n nga ai, teng man ai lam n nga ai, dai de yawng wa ai. Shaloi gaw lani mi kashu kasha hte kanu kawa lapran e mung, madu jan madu wa lapran e mung, ndai gaw makyit sumri hpe ginraw shangun ai, i, makyit sumri hpe di wa shangun ai manghkang ni byin mai chye wa nga ai. Dai majaw gaw, teng man ai lam, honesty ngu ai mung, dinghku ni a shada makyit mahkai nga ai gun dinghku byin tai na matu, makyit sumri ngang grin na matu hta ra lam kaw e, ndai mung ahkyak ai lam rai nga ai. Masum hta tinggyeng myit n mai rawng ai. Tinang a myit n mai machyu ai. Kaga dinghku masha wa a lam hpe myit tau ya ra ai. I, kaga dinghku ni a matu mung myit tau ya ra ai. Ndai hpe, Hpilipi laika, i, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw ba 2, kaji 3 hte 4 hpe hti mayu ai. Ga law ga la ai kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let langai hte langai, tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Langai hte langai, tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga. Hpilipi ni kaw shagun ai laika hta ndai tsun nga. Hkristan langai a asak hkrung lam hta, Hkristan masha gaw tinang a mi, tinang a lam hpe sha uza jaw ai i, ningshawng shaw ai baw le, tinggyeng myit rai nga. Ndai ngai shawng lu la na ai manang wa a garan na ngu dai baw myit masa n mai rawng ai. Tinang a myit, shanhte masha gale a myit nga na tsun ta? Dai gaw Hkristan gun dinghku hta gaw, na a matu, na a matu sha, na a maga hku na sha myit ai sha, ni sha, kaga na a dinghku masha ni maga hku na nang myit tau yu ya ra ai, myit ya ra ai, tinggyeng myit n mai rawng ai. Ndai zawn na dinghku kata hkaw shada da dinghku masha ni myit tau hkat chye ai hpang e, ningkam langai mi gaw baw ta, kaga dinghku ni a lam hpe mung nang myit tau chye ra ai. Hpa majaw, ndai dinghku kaw nna, dinghku ni, law law re dinghku masha ni e bai kahkyin dat ai shaloi, uhpung uhpawng ngu tai wa, amyu sha langai, uhpung uhpawng langai tai wa. Dai majaw, dai uhpung uhpawng madang de simsa ai uhpung uhpawng tai na matu, Karai Kasang daw jau ai, Karai Kasang a matsun hpe hkam la nna, mungkan hpe daw jau ai, Hkristan gun hku byin tai lu na matu gaw, ningkam langai hta, tinggyeng myit n mai rawng ai hta, ningkam langai hta, na dinghku hta, na a myit machyu ai n re sha, dinghku masha ni a myit hpe tau ya nna, hpa lam hpe mung, dinghku masha ni a myit hpe tau nna galaw ra ai. Lahkawng hta, nanhte a dinghku ni grai rai sai nga timung, nanhte a dinghku ni hte rau kahtep nga ai kaga hkan e nga nga ai dinghku masha, i kaga dinghku masha ni, kaga dinghku ni hpe myit tau ya lam mung hkyak nga ai. Dai majaw gaw, ndai tinggyeng myit n mai rawng ai, myit tau chye ya ra ai lam mung, makyit sumri ngang grin na matu, shada makyit mahkai nga ai, dinghku masha ni shada makyit mahkai nga ai, hpun nhpu byin tai na lam hta ahkyak ai lam re ngu hpe lawm nga ai, ngu hpe mu lu ai. Masum hta, mali hta hpa baw ta, myit galu ra ai, myit galu ra ai. Ndai 1 Korinhtu daw kaba 13:4 hta e, tsawra ai myit gaw galu kaba nga ai lam tsun da ai, i dai gaw, tsawra ai myit hte seng na galu galang ka ta ai rai timung, dai gaw galu kaba nga ai, ngu na tsun da ai, i dai kaw na dai chyet langai mi rawng ai, ndai gaw dai hte seng na tsun rim yu dai hpe sha la da. 1 Korinhtu daw kaba 13 kaji 4 hta tsun da ai, tsawra ai myit gaw galu kaba nga ai lam tsun da nga ai. Dai majaw dinghku gaw shada da tsawra let myit hkrum nna Hkristu hta gawde da ai dinghku rai nga ai. Ni kaw na nan moi na ni chyawm gaw, Hkristan rai n tai prat gaw, hpung masha n tai prat ai gaw, anhte Wunpawng sha ni gaw salang ni myit hkrum nna, salang ni yaw ya nna, nang tsawra tim, n tsawra tim, dinghku de ya rai nga ai. Rai timung ya dai ni gaw, dai ni ndai tsaban hkun i, ka-ang hkup a ndai maka kaw na ya tsaban 21 de shang wa de du hkra gaw, tsawra myit hte dinghku de hkrai re, yawng gaw tinang tsawra hkat nna dinghku de wa ni re. Dai tinang tsawra hkat ai dinghku de hta Karai Kasang mungga hte Karai Kasang tsawra myit hte bai, dai hpe kayawp nna, tsawra myit hte shada da, tsawra myit hte shada da tsawra hkat nna myit hkrum let Hkristu hta gawde da ai dinghku re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw gaw dinghku hta e anhte shada da myit galu hkat ra. Kalang lang magam bungli yak hkak wa ai ahkying ten hta, kalang lang bungli kyin wa ai ahkying ten hta myit kadu nna shada da, mi, ga dinglai, ga masa ni shaga hkrup ai ten nga ai. Shaloi gaw langai mi wa, myit tau chye ra nga hte maren, langai mi wa hta e, loi mi bungli kyin nna rai wa shaloi gaw, kaga langai mi wa hta hkam sharang kau ra ai, tsawra myit hte myit galu ya ra, madat shalai gaw, i dai zawn e, shada da, langai hpa langai myit tau hkat na, myit galu hkat ra ai. Myit kadun sai, myit hkra sai kaw na gaw, ginhku hta hkyit mahkai lam gaw, kalang hta grau na, tawk hprut di mat wa na hpe kau tsang ra nga ai. Myit galu ai ngu mung, ndai gaw Hkristan dinghku ni a makyit sumri mang grin nga na lam hta ahkyak ai lam rai nga ai. Manga hta mara dat hkat ra ai. Shada da hkam mana ai hte e, mara langai ngai nga a yang gaw, shada da raw dat hkat kau nga mu. Dai Madu nanhte a mara hpe raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung galaw nga mu. Ndai gaw Kolose laika daw kaba 3 kaji 13 hta tsun da ai chyum mungga re, dai hti ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, anhte dinghku kata hta shada da mara dat hkat ai lam n nga yang e, langai hte langai gara hku mung, tsawra myit hte makyit mahkai lu na lam n mai byin ai. Dinghku masha ni lama ma ra rawng wa yang e, dinghku kata hta shada da anhte mara dat hkat ya ai. Dai mara dat hkat ai lam gaw dinghku kata sha n rai, kaga dinghku ni hpe mung anhte dai hku na mara dat hkat ra ai. Uhpu uhpawng hku na sa wa ai hpe mung anhte shada mara dat hkat ra ai. Ndai gaw, shada mara dat hkat lam ndai gaw, dinghku a matu sha ahkyak ai n re, uhpu uhpawng ting a matu ahkyak ai hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, grau nna gaw, dinghku ni a makyit sumri mang grin nga na matu hta, ndai mara dat hkat ai lam mung, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Jahtum, nambat 6 hta tsun mayu gaw, sharin achyin nga ra ai. Hkristan dinghku hta kashu kasha ni hpe kanu kawa ni gaw galoi mung sharin achyin nga ra ai. Ndai gaw ahkyak dik rai sai, chyum mungga hta e, chyum laika hta kaning nga tsun da ta? Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6 hta ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u nga. Dai hta grau nna gaw hpa baw ta, Shakawn Kungdawn 127 kaji 3 hte 5 hta, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana nsi nai si shabrai zawn rai nga ai. Share wa a lata na pala zawn prat ram yang na shadang sha ni rai nga ma ai. Shi a pala n dum dai hta jahpring lu ai wa gaw a nga ai. Mare chyinghka ai gumlau ni hte ga tsun hkat yang shanhte kaya kaba hkrum na ma ai n rai. Ngu mayu gaw, ndai Shakawn Kungdawn hta tsun mayu gaw, kashu kasha ngu gaw Karai Kasang na jaw re ye. Dai teng sai, ya dai ni sharin achyin nga ra ai ngu hta ndai hpe tsun, madung tsun ai n rai sa. Hpa baw hpe tsun ai ta? Share wa a lata na pala zawn prat ram yang na shadang sha ni rai ma ai. Ndai gaw chyum mungga gaw dai hku tsun da. Dai shadang sha ngu gaw 10 sha mung lawm sai. Tsun mayu gaw, share wa lata na pala. Majan moi na gaw share wa ndai ka ten gaw sanat machyu pala n nga ai. Ndan pala hpe tsun ai rai nga. Moi gaw, nri ndan. I, ndai ndan htunghkun hte kap ai ndan pala. Ndai share wa pala ngu gaw, share wa, majan share wa lang ai pala zawn re da. Gara de gap dat yang gara de hkra. Gara de gap yang gara de hkra. Nang nlung kaw gap yang nlung de wa hkra na, nang masha hpe gap yang masha hpe wa hkra na, nang dusat hpe gap yang dusat hpe wa hkra na. Tsun mayu gaw, dai hte maren, ndai pala hpe e, majan share wa shi pala galaw hpe nang gara hku galaw ai. Nang pala galaw shaloi loi magaw kau jang nang gap dat jang lam shoi wa na. Nang pala galaw, pala mali shaloi, pala galaw shaloi, peng jang nang gap ai de ting ting sa na. Ngu mayu gaw, Hkristan gun dinghku masha ni hpe e, gun dinghku hta e, kanu kawa ni sharin ya lam gaw, nang sharin shut jang, na kasha shut ai de du wa na. Nang sharin ai jaw jang, nang kasha jaw de du wa na. Nang n sharin jang, ma ndai ni n sharin ai zawn rai wa na. Dai hpe tsun nga. Dai majaw gaw, share wa lata na zawn, prat yam yang na shadang sha ni, n-gun mabyin rawng ai ni re. Dai pala ndum hta jahpring ai ngu gaw, dai ma hpe gade ram kung kyang ai, gade ram mungkan hpe daw jau lu ai, ningbaw ningla byin tai wa hkra, gade ram gang bang na, gade ram atsan shajat ya na, ngu ai gaw, kanu kawa ni lata hta re. Sharin achyin ai shaloi, Karai Kasang mungga hte sharin achyin ra ai. Dai majaw, galoi mung sharin achyin nga ra ai, ngu gaw, ga shadawn, nang gun dinghku hta e sharin achyin ai lam n nga sai kaw na gaw, dai ma kaba wa ai shaloi, nan kanu yan kawa hte gara hku mung makyit sumri n mai nga sai. Shi a shinggyim masha re hte maren, shi a shinggyim myit shadang nna, shi hkrai ra ai kam ra de hkrung mat wa na ra ai. Dai shaloi gaw, dinghku a makyit sumri langai mi gaw hkrut di mat wa na re. Dai zawn n byin hkra, anhte Hkristan dinghku hta galoi mung sharin achyin nga ra. Sharin achyin ai ngu hkrai gaw, ma ni hpe sharin na sha n re. Kanu kawa ni tinang hkum tinang mung Karai Kasang mungga hpe hti nna, tinang hkum tinang mung sharai shading ai hku nna, Karai Kasang mungga hta sharin achyin hkam la nga ra ai. Ndai hpe tsun mayu hku re. Dai majaw sharin achyin nga ra ai. Gun dinghku kata hta e makyit sumri ngang lu na matu, shada makyit mahkai nga ai galoi mung, ngwipyaw simsa ai uhpung uhpawng byin tai nga lu na matu, ndai sharin achyin nga ra ai, ngu ai ndai lam mung, sharin achyin nga ra lam mung, ndai gun dinghku hta e ahkyak ai lam re ngu hpe mu lu re. Mi ga nhpaw hkaw hti wa sai, Chyum mungga, Luka laika daw ba 6 kaji 31 hta e tsun da ai hpa baw re ni? Masha ni nanhte hpe hkan galaw nna, nanhte tsaw myit dai hte maren, nanhte mung dai zawn shanhte hpe hkan galaw nga mu. Hkristan gun dinghku ngu ai gaw, mungkan e nga ai, uhpung uhpawng kaba law law nga ai, uhpung uhpawng ji law nga hta, kaji dik ai uhpung uhpawng langai mi re. Dai uhpung uhpawng kata hta hpawng de nga ai kanu kawa kashu kasha ni, nang hpe galaw na hpe nang ra ai zawn, nang na dinghku masha ni hpe nang galaw ra ai, daw jau ra ai. Shaloi she makyit sumri ngang lu na re hpe mu lu ai. Ndai chyum mungga gaw, ndai Luka laika daw ba 6 kaji 31 gaw, Hkristan asak hkrung lam hte seng na chyum mungga hta sharin da ai, chyum mungga hta tsun da lam yawng a ginjup i ahkyuk re ngu na mung mai tsun ai hku rai nga ai. Hpa majaw yang, Madu Yesu Hkristu a aten hta e gaw, Hparishe ni hpe Madu Yesu Hkristu grai tsun ai rai timung, ndai Hparishe ni a lam hkaja shaloi, kasa Pawlu a Hparishe sara kaba wa, Gamaliel ngu wa n nga mat wa hpang, shi a lawu na jawng ma, shi dabe lahkawng hta, Hparishe hpan lahkawng pru wa, Hallel ngu hte Shammai ngu ai. Ndai Hallel hte Shammai ngu lahkawng nga wa, Shammai ni gaw ndai mana maka tara shadik na mana maka Karai Kasang a tara shadik dum ai ni, Yesu hte dang dang hkat ai Hparishe group ni dai ni re ngu hpe mu lu ai. Ndai Hallel ngu ai wa hpang hkan ai Hparishe group nu nga, ndai ni gaw, shi gaw ndai shinggyim masha အခြေခံလူတန်းစား ni hpe myit na shanhte a, Yuda ni a tara laika hpe shanhte galaw ai. I, shanhte dai hpe interpret i, lachyum shapraw lam hpe galaw. Shaloi gaw, hpa majaw ndai tsun ai i yang e, ndai ni a ten hpaw e, tara maigan langai, hpyen du langai mi du wa ai da. Du wa ai shaloi dai hpyen du wa gaw, Shamai wa kaw sa, Shamai ngu masha rai nga, Shamai ngu ai Hparishe langai mi, shi a hpang hkan ai ni hpe, Shamai ngu na tsun mat wa. Ndai wa hpe tsun ai da, dai Hparishe wa kaw tsun ai shaloi gaw, na a Yuda htung tara mahkra hpe ngai lagaw maga mi hkye tapet htau yat i, lagaw maga mi hte sha tsap nna ngai lagaw n htu shi laman gaw, Yuda tara hpe ngai hpe tsun dan lu jang, ngai Yuda nawku htung hkan na, Yuda makam hpe hkap la na, ngu na tsun ai da. Shaloi Shamai wa gaw, anhte Yuda htung tara nde law ai hpe, ngai gara hku na nang hpe dai nang lagaw maga mi hte tsap ai aten laman kaw sha, gara hku tsun dan lu na, anhte Yuda nawku htung a lam hpe, anhte a Yuda masha ni hpe, shani shana tara jawng ni hta, sinagog ni hta e tsun ai shaning hku shata hku sharin achyin ya nga hpe, nang hpe ngai aten dun hta gara hku sharin ya na, ngu tsun ai. Shaloi dai wa dai kaw n sa sai, Hallel wa kaw sa ai. Hallel wa kaw sa ai shaloi gaw, Hallel wa hpe dai hku bai sa tsun shaloi, Hallel wa tsun ai gaw, ndai Luka laika daw ba 6 kaji 31 gaw, Yesu tsun ai hte wa bung ai. Ndai ga si raw gaw n re ai hte wa bung ai. Hallel wa tsun ai gaw hpa baw ta, nang hpe galaw na n ra ai bungli mahkra nang masha wa hpe mu galaw. Yuda tara na ahkyuk gaw dai rai sai, dai sha tsun ai. Dai shaloi ra wa gaw myit yu na, aw, shi kaja wa dai na la na, Yuda tara lam shi chye made bai hti mat wa yang, dai hpe hkap la ma ai. Ngu mayu gaw, Hallel wa tsun ai gaw, nang hpe galaw na nang n ra ai masha ni hpe hkum galaw. Dai ga shi hta hkan nna Yesu gaw, nang hpe galaw na ra ai hpe, nang masha ni hpe galaw u, ngu lam hpe ndai Luka laika, daw kaba 6 kaji 31 hta bai tsun da lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni e, tsawra ai nu wa myi su ni, kanau kasha ni e, Hkristan dinghku hta e, anhte kadai mung kadai, Hkristan dinghku hpe gaw de ai kyen hta hta, anhte Hkristan gun dinghku kata hta e, kadai mung kadai hpe e, na a dinghku masha ni nang hpe shakawn na, nang hpe shagrau na, nang hpe ahkyep tawn na ra ai rai yang, nang mung shanhte hpe shakawn u, nang mung shanhte hpe shagrau u, nang mung shanhte hpe e ahkyep tawn u. Ndai hku na sa wa let mi lahta e tsun wa sai, Hkristan gun dinghku ngang grin nga na, makyit sumri ngang grin nga na lam kru hpe mung anhte myit dum dat, anhte Hkristan dinghku asak hkrung lam hta anhte dingyang hkawm sa wa ga, shaloi rai yang e, anhte Hkristan gun dinghku gaw, Karai Kasang e, Madu Yesu Hkristu e up ai gun dinghku re nna, anhte mungkan hpe daw jau lu ai Hkristan gun dinghku ni byin tai let, tinang a dinghku hta mung simsa ngwi pyaw ai nhpung nhpawng byin tai lu ai chyeju hpe anhte hkam la lu na re, ngu na daram mi hte, Karai Kasang mungga hte n-gun jaw ai rai sai, yawng hkra hte hpe chyeju kaba sai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga.